Siemanko ludziska, wpadajcie na jutrzejszy odcinek o godzinie 18 z karmienia mojej hodowli. Zobaczcie, co wcina moja błasica. Jest to 250 gramowa kuropatwa. Wygląda to nieźle, co? Ale problemy się zaczną, jak połknie szyję. I to wszystko będzie w odcinku. Zapraszam. Boaz mi wyleciał w terrarium. Nie no, musicie koniecznie wpaść na ten odcinek.